Лъи мажгиталда кисги бахӀина хъван батур гьанчанив жиги гьечӀоха, цӀикӀкӀан гьамутла гьаб. «رب اغفر لي ولوالدي ولمن له حق علي». Гьениб абураб дугӀа буго, хъван буго гьадинан, гъоркь чӀахӀиял хӀарпаз гӀарабалъ хъван лъаларел чагӀазда гьаб асар хъван буго. ЛъикӀун щиб буго кколеб жакъа. Гьанже гьаб щибзе кутакалда кӀвараб дугӀа буго. Нилъер аварагасдаса малъараб дугӀа буго. Аварагасдаса къватӀибе бачӀараб дугӀа буго. Нилъеца щуго нухалда, дайц рагӀида хадуб, щуго нухалда хадуб авло, «رب اغفر لي ولوالدي ولمن له حق علي». Гьанже магӀна щиб буго? «رب اغفر لي», я БетӀергьан, дир мунагьал чуре. «ولوالدي», дир эбел-инсуги мунагьал чуре. «ولمن», гьев чиясулги, «حق علي», дир тӀад жиндир хӀакъ бугев чиясул мунагьал чуре. Цо-цоккун алхӀиначи. Гьай, дирго мунагьал чурелъул гьеб бичӀчӀи лъалеб жо буго. Гьай, «ولوالدي», дир эбел-инсул мунагьал чурин абулеб буго, гьарулеб буго. Эбел-инсул хӀакъ цӀакъ кӀудияб жо буго кутакалда. ТӀоцебе рихьизе буго къиямасеб къоялъ хӀисаб гьабизе нилъер какалдаса. Какалдаса ворчӀан гури. Хадуб кӀал, хадуб закат, хӀеж. Гьадинан гьанже унаго, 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 рорчӀулаго, унаго, цо заман гьачӀан гьадин цеве чӀезе буго эбел-инсуе кьолеб хӀакъ. Гьав эбел-эмен рази гьечӀонани, тӀокӀ цогӀаги нух гьечӀо. Гьалищ букӀуз. Эбел-эмен рази гьечӀонани, цогӀаги нух гьечӀо. Нуж рагӀматил чан бицунеб хабар, цо аварагасул заманалъ чи холев рухӀахъе кӀвар рукӀанин абун. Гьеб гьа, гьанже цӀехе ритӀазе вара чара лъалинсинги гъов эбел тӀасунел рикӀкӀун васаца. Гьанже аварагасул лъалинсинги асхӀабзабазда бакӀар цӀулин абун. БакӀар цӀул, гъожабе, кӀудияб гъуни гьабе, цӀарайзин гьенив вехизе вас. Гъо эбел ахӀунсинги. Гьабун гьасда цӀар лъугьун рагӀулин. Гьеб гьа, тут батӀал щиб гъо дугьагъун жохӀату реханиги, гьанив цӀар рехан гьаб, гьаб гучун гъо цӀар. Рехизе ругин гьав цӀадаве, бакинеб цӀар. Гьенив. У, житӀас лъугьана, житӀас лъугьана, чӀужу. Ёхъиге жинив вас цӀадаве. Гьаб гьаниб гьеб дурацин кин бугеб лъаларелъиде. Дурацинги гьагъадагӀанги, гьелъул абизе бокьун жо буго. Гьадин эбел-эмен рази гьечӀони, гьав васасе, ясалъе нух гьечӀо. Алжан ине. ХатӀалъ гьечӀого. Гьедин кӀудияб хӀакъ буго эбел-инсул лъималда. Гьанже дуниялалда гъоркьаго ругонани, рухӀал тӀубан гьечӀо кӀварав ватани. Гьанже гъор хъулун вищин гьуна абунцинги. Мисалалъе, эбел-эменгун кьал хун рукӀана, барщун рукӀана. Гъозул хӀакъ тӀубан букӀинчӀо. Гъол хун ана. Гьанже гьабилдана щиб? Гъо кин рази гьабилан чи? Кин рази гьабилан? Гьеле хадуб вариз гургун, нилъер аварагас азматлъи буго. «رب اغفر لي ولوالدي», я Аллагь, мунагьал чуре, дирги дир эбел-инсугин. Радалиса абу щуго нухалъ, бакъан щуго нухалъ, лъицебе. Иншаллагь, рахман ккола буго, Аллагьас къабул гьабилин, Аллагьас гьеб дугӀа цабазул эбел-инсул мунагь чурилин, метерисеб ахираталда эбел-эмен лъица рази рукӀинилин, гьадаб лъица, лъица цеве чӀун рукӀан гьадаб асин лъурчӀилин. «ولمن له حق علي». Ва гьединго гьев чиясулги мунагьал чуре Аллагьин абулев вуго. Кин чиясул? Жиндир дир тӀад хӀакъ бугев чиясул. Гьоб, къиямасеб къоялъ абун буго, гӀемерал цӀар ругъулда, гӀемерал цӀар руго. Цо цӀар буго, явму танафуринги абула, цо шадахъ лъутулел къойил гьеб. Щай лъутулел? Кье жиндир хӀакъин чӀоллъун цояв къан кквезе ккун, жинц дуе гьалъилъи гьабун, кье жиндир хӀакъин. Гьалъилъи гьабун, кье жиндир хӀакъин ан чӀоллъун. ГьадагӀанги цоцахъа хӀакъ кьолеб къо бугеб. Абу рагӀи букӀа, абу квешлъи букӀа, маци зарал букӀа, гьаб кӀудо кинаб жоха. Гьа? Гьединсинги, ружагӀмас буго, аварагас абулеб асхӀабазда, муфлис щивин абун гьикъулеб гьаниб асхӀабаз аварагас. Муфлисин атила абулеб. Муфлисин абула банкротасда. Масала, лъикӀ ресад вукӀун цо чи. Ресад вукӀун. Гьанчи цо заманациги нахъе гирана акибир, нахъе гирана. Хъвана боцӀи, билана, бикъун ана гьаб ккан, пажар ккан, гьаб ккан, документ кьабе ккунха, ай, ватӀалъан жин боцӀулса. Банкрот ккан. Гьав чияс абула муфлисин абун гӀараб мацӀалъ. Гьанчи асхӀабзабаз абулебги, вала нижеца муфлисин абулаха авараг. Гьаб кишениб я диргьам, я динар гьечӀ чиясда. Ой, гӀарац гьечӀ чиясда абула нижеца. Нижер гьоркьоб муфлисин Жез абуни, кида гӀарацги чияс абуни дам. Аварагас абизин буза, хӀакъикъа муфлис вугин гьев чи. ВачӀунев къиямас къоялъ мугӀрул цӀурал кӀудиял лъикӀал гӀамалалда росун. Амма гьадин чӀвекӀун очередал гӀадамал. Жеди хӀакъ кьейин абдусулин абу. Гьасда вагъун вукӀунев. Гьасдаса нахъаса рагӀун вукӀунев гъос. Гьасда кьан вукӀунин. Гьасда цоги зулму гьабун вукӀунин. Гьасие цоги хӀакъ, гьасие цоги хӀакъ гьадин чӀун вукӀунин. Гьал щивасе гъосул лъикӀ гӀамалас босун кьолин унин нахъе. Гьав цо кьолин унин нахъе. Гьас цо босун кьолин унин нахъе. Гьал кьолаго, кьолаго, кьолаго лъугӀун цинги гъосул гӀамал. ЛъикӀал гӀамал. Амма жеги гьал гӀадамал ругин нахъа. Гьал жеги лъугӀун гьечӀин. Гьеб гьикъун цинги гьаб иш гьабулел ругел, гьал тӀад тарал малаикзабаз Аллагьасе гьикъулеб, я БетӀергьан, нилъ щибиз кколеб? Гьасул лъикӀ гӀамалги лъугӀанин, амма хӀакъ гъос чӀаги ругел чӀунин. Гьанже абулин тӀад Аллагьас амру рачӀунила, гьей нахъ хутӀарал чагӀазул квеша гӀамал гьесие тӀад рехин абун. Рехулин гьадна. Гьанже гъосул цинги лъикӀ гӀамалги гьечӀо, чияца гьарурал квеша гӀамал жинтӀаги рачӀана. Вала тадабу гучетлъухъ. Гьав кив рехинцинги жужахӀалъ тӀад гурони, рехулин жужахӀалъ тӀад гуринцин гьав чи. Гьединцинги, нилъее кутакалъ лъикӀаб буго, цо дагьаб цӀодорго рукӀин гьаб дуниялалда. Гьасул ракӀ къвазе бичӀого, гьасда нахъасан кӀалъ гьечӀого, гьасдаса гъибат гьабичӀого, гьасда бугьтан лъечӀого, гьасие цоги зарал гьабичӀого, гьабун батаниги тӀасалъугьинавун, тӀасалъугьинавун, тӀасалъугьин хӀалалъе тӀалабун, гьадин цо Аллагьасе рахъун мехалъ, дагьаб цо рацӀцӀаго рахъине. Гьеб буго мурад гьабун жо. Гьанже гьаниб абулеб цинги, ва лиман лагьу хӀакъугьи, гьанже нилъеца гьанибго, дуниялалдаго гьарун бугонани цинги, Аллагьасда радалиса щуго нухалъ, бакъаб щуго гьарун бугонани, гьев дие тӀад хӀакъ буго чиясул мунагь чури Аллагьин абун. Гьаб тӀаде къабуллъунги бугонани, Аллагьас дов чиясул мунагьги чурун бугонани, гьанже дов чи нечейилан лъикӀаб хӀакъ тӀад бачӀине. ГӀадамлъи гьаниб гьадин гъуре рахъине Аллагьас церда рукӀине. Гьеб нилъее пайда гьечӀани, аварагас, нилъее саласан, нилъее батлуларо. Нилъее пайда бугелъул батлун. Нилъее цинги гьеб матлаб гӀурасан Къуръан пайда босе. Щиб гьадин хадубги, щиб гьадин хадубги. Гьаб хъвазе хвей дие гун, лъазе гьавун цӀаликъуна.